Mandibulise abefundisi abaphakathi kwethu ngelihle igama leNkosi Yesu Kristu. Amen. Amen. Mandibulise omama bonke baseKapa bangcwele. Hallelujah! Glory to Jesus. My bonke mfana. Ndibulise Eastern Cape madoda. Glory to God. My bonke mfana. Sibulise leadership yalapha ekhaya. Hallelujah! Glory to God. This is the day that the Lord has made. That we must rejoice and be glad in it. Uba uthanda sihlale sinjani? Si rejoice. Uthi rejoice in the Lord always. Ube khona unontsentane oba ijoy. Ayibe ijoy emtshatweni. Ube sawa. Mayibonke Nkosi. Amen. Kube kubi emtshatweni, kube umuntu ungeve ne taste yalo mtshato. Ibiwe ngani? Bathu uvunyelwe ngani? Because uSathane wenza umsebenzi wakhe. He's here to steal, to kill and to destroy. Umsebenzi kaSathane lo. Uzowela ijoy, uzowela ipeace emtshatweni wakho, uzowela iunity emtshatweni wakho, and then awuthini? Awukill umtshato. Awuthini? Awudestroy. Now ukhona umama. Now ukhona umama. UThixo uthe you are a suitable helper. I-helper yintoni abazalwane? Oh. Andithi uzonceda okonakeleyo. Awuzanga kuzogxeka okwenzekayo. Xa ubona utata ejona uzonceda emjolweni. Awujolelayo. Yaphosisana umthuzi bazalwane. I-helper yintoni abazalwane? Because kaloku umtshato ungcwele ngokaThixo qwa. Sibiziwe emtshatweni nguThixo for a purpose. Wabiza indoda, wamnika uThixo imandate yakhe. Wabiza umfazi, wamnika imandate yakhe. Nayibonke mfana. Now xa ebhutyaza utata, ikhona ihelper. Eqokelele ubutyazo. Yawaza mbutyazo. Uqonda wazi noma uthini lo mbutyazo. Kubhutyazekile endlini. And uSathane ugade ijoy yakho. Ngelo xesha kubhutyazekile ube ijoy. Afaka ukukhathazeka kokubhutyazeka. Kanti ufuna ukuthi uwokuthoba. Usuku ume uthathe iposition yakho. Uthi kanene ndiyintoni ngenda. Kanene ndibizile intoni lapha. Uzikhumbuze. Uyeva bazalwane? Uthi kanene ndiyihelper. Nakhona nothi nje ihelper. A suitable one. Hallelujah. Mayibonke Nkosi bazalwane. So ithi le nto ke ngoku uThixo ukugcobile. Mamela. Unikezwe irresponsibility kaMoya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele is our helper. Nawe uyihelper. Niyayifana bazalwane? Ithi loo nto ke ungumfazi uyawudinga uMoya Oyingcwele oza kuncedisa obubhutyubhutyu. Udinga ihelper eza kuncedisa ukwazi ukuba suitable for your husband. Mayibonke Nkosi. Le ndlela bazalwana yomtshato awukwazi ukuyihamba wedwa engekho umnikazi womtshato. Akwazi into uyiphila engekho umnikazi womtshato. Umnikazi womtshato nguThixo owaqale eDeni. Mayibonke mfana. We are in a calling. Ubizo uyakhosta. Ubizo lukaThixo
ukwenza ungayi-understandi nale calling Thixo akubizele yona. Ayiluloko lapha epulpitini yokushumayela i-calling. Ubiziwe kulo mtshato nguThixo. Now ifune uthi ke ngokuThixo ndenzise ukuthini ukutshata. Andithi singene singawazi umtshato abazalwane. Singene sizintombi akhona omnye osixelela iba ithini le ndlela uyazibhutyazela nje. Ucinga uba hayi inobihamba apha. Andithi bazalwane? Now umoya ongcwele ukhona. Akwazisa indlela zikaBaba. Thixo utshilo ndithi wathi wosazisa indlela zikaBaba. So uba usindisiwe, hey, iba sisihlobo sikamoya ongcwele. All the time. Nditsho apha emtshatweni mina, not apha enkonzweni. Now, uThixo in these last days, he is in the business of transforming the church, starting with the families. Inkonzo iqala phi? Ekhaya. Uyabafeka kakhulu ke sivuthe apha kwipulpit. Kanti asithethisana nokuthethisana phandle. Phofu sinxibe ezifanayo, simethisile. Abantu abasibonayo basibona sibahle. Siya-acta. Ndlela kuthiwa ngum-actor. Sivuthe apha sivuthe xa siphuma siye emotweni soqundela. Sobuye emqundubeleni. Nasekhaya kusathethiswana. Yintoni leyo bazalwane? Na uThixo uthi inkonzo mayiqale ekhaya. Khona ukuze xa sifike enkonzweni sidumise uThixo siphethele umtshato ekhaya. Mayibonke imvana. Sidumise uThixo kwaziyo ukusenzisa lento sifake kuyo kuthiwa ngumtshato. Asizikhethelanga abazalwane sikhethiwe uThixo. Yebo. Ucima ngowakho nomtshato ayingowakho. Awunamtshato wena. uThixo onomtshato wakuthemba wakufaka emtshatweni. Na uthetha nomnikazi umtshato. Akubonisa indlela ihamba phi. Apho sibhutya khona siye sifuna ukuzisolvela ingxaki. Sifuna ukuzilungiselela ngokwethu nengqondo yethu. Ayiyo ingqondo le umtshato is spiritual. Spiritual bazalwane, because our God is the spirit. Yonke into kaThixo spiritual. Nawe kwakho njengomuntu nje, you are the spirit. You live in a body. You unomphefumulo. The real you, the spirit man in you. Mayibonke inkosi. Kaloku uThixo wathi masenze umuntu ngokomfanekiso wethu, into our own likeness. That spirit uThixo amfakayo emntwini ngulofana noThixo. Zonke into zikaThixo ke zi-spiritual. Nomtshato u-spiritual. Awuzulwa ngenyama. Into yenyama idibane ne-spirit man. Awusoze nto umtshato okanye usolve ngenyama. Ufuna umoya ongcwele ungu-spirit man. Glory to Jesus. Amen. Ndi-introduce umtshato ke bazalwane. Yes. Ndi-introduce umtshato. Ndizenzela into yoba uziyamanise nomoya oyingcwele. Uyazi umoya ongcwele ukunceda engekho umama umfundisi. Awuzusola ukuthi le ndoda mama umfundisi. Awuzuhlukana nomama umfundisi. Uyakwazi ukuthi mama umconsult ephumile ehambile wena uguqa ngedolo. Uthi Thixo nanko ninakalisa umtshato wethu. Thixo namandla nanko esona into yakho engcwele. Khambuyise kule ndawo ekuyo. Nansi help. Ndinika ke strategy how to help your husband oJolai. Ayithi phuma lento. We are married for life. For life. Ufuna sonke siphakamisile inzethu sithi married for life. Married for life. Hallelujah. Amen. Mayibonke imvana. Kuwa neqhiya. Ayibonke inkosi. Lamini utshatayo wathi ebubini nasebumnandini side sehlule intoni? Utsho bani? Hayi sifuna ubetha. Utsho bani? Lapho into yesithi ufika ububi. Awuphendule utsho. Ngifuna nitsho. Uthini? Uthi ebumnandini masithole? Ebumnandini. Ude ufike uYesu.
Uyabuya masinyane. Now, wenza njani xa kufikile ububi? Ufikela wonke umuntu bazalwane ububi namanje ufikela emtshatweni wami. By the way, ndimama uDlomo bazalwane. Nditshate notata uDlomo sina 26 years emtshatweni. Hallelujah. By the grace of God, uThixo siphe abantwana abayi4. Hallelujah. Ndifunde kule hambo ke bazalwana all these years. Ndayifunda lento ngomtshato ba ifuna uThixo lento. Ayifuni nabuciko bam, nengqondo yam, nebuclever bam. Ayifuni nje nokubala kwam. Ingafuni nestatus sam. Ayifuni nemali zam, ayifuni millions lento. Ayifuni nobuhle bam. Ayifuni nix lento. Ayifuni nje physical ayifuni. So dibanise ne-material things ucinga uzawuxwasa umtshato. Ayikho elelanga. Lapho uthi laa nto ayibonayo kuwe wabona ilingaphakathi. Ngela xesha ekubonayo wawungathobekanga yeya. Awungaqavanga nje uqavile nje. Bhala phansi. Utshilo unwabisa wathi wawungekho nje xa ufika kwakho. Now wena utwista bubi obufikayo. Okumele uba yonke into kaThixo yatest. Uba ikaThixo into iyatest. Akho bhotolo lejam apho zobanabela kuyo. Ayikho bazalwa. Yazi ba xa udlula lelindelenye. Uthi ndireda ndindawo jonga. Married for Life. Zikuxhenxa uthi andindawo. Zinxinxile nabazalwa. Nindibona nje ndimhle ndimapha phambili. Ndibethekile emtshatweni. Left, right and center. I'm still standing, I'm saying I'm married for life. Amen. Hallelujah. Hlala izinto zide zilunge. Suthi xa uvashu. Ubulisi uhambe. Zimelana lento. Ntombi abaninzi. Jonga umtshato bethu ukuparalyze. Ube ngathi uzincinci. Ifuna nyana ube nguzincinci kuThixo. Uthi Thixo nguzincinci wazi umtshato ngowakho. Ndifundise lento kuthiwa umtshato. Nantsi situation ndithini apha. Mayibonke imvana. Hallelujah.